tuni in challenge khat ana bol u hitin, hiche video ana ve jousen hiche challenge hi i accept soh kei diuvin, ihin bol soh kei diuvin Pakai min in kitem uvin ahi. Ajeh chu ipi ham itile hiche challenge hi khalah man ahilou a le altol man a hung kibol ahipon, hiche i phatchomna diu, i lhagao hinkho hen lang tahsa hinkho hijongle, i loi le gol, i nu, i pa, i u, i nao ho toh relationship hoi theina dinga hiche challenge hi ihin bol diu ahi. Hiche challenge chu ipi ham iti ahile, nikhat le jan khat phone i off diu ahi. Phone i off diu, off seh seh hilou a, almirah ham ahilou ahile box ham khat a i koi tup diu. Hichu chu jingkah i kitho tho a pat a i koi diu. Jan khovah kei a, sun nilhum kei, chule jan khovah kei a i koi diu. Ajing jingkah le i hondoh diu. I on pan diu ahi. Hiche i bolna sung uva hi, abol ho hin, dongma nei nahi a le, na dongma te ho, na dongma nu, na dongma pa, phatah a na seipeh ding. Na seipeh masat ding, achuti lou ahile, na kikah hon a boi ahile, keima dai kapoh lou ding ahi o. Ahile, ji nei ho dinga vang chu, na ji nu ham, na ji pa ham chun na hetsah louva, phone na koi tup ma, thil pha chu na bol ahile, amaho dinga chu, aphat a pha kipahpi um a um, amaho na lungset chom chom, na ngailut chom chom mai thei hi na. Ahivang emergency call ho tabang chu um ahile vang, hiche ho kihet them tona dinga vang chu, kiseipeh to chu thil pha ahi. Chule, hiche i bolna sung uva hi, Bible sim nom pan Bible sim a, meditate bol lai tia chu, phone ho kisuhboisah lou, imacha kisuhboisahna ding um talou jeh a chu, hiche chu lunglut tah phatah a i bol diu hi, Pakai min a i kideisah u hi. Chule, ji le cha nei ho dinga na ji pa phatea na jen ding, na ji nu phatea na kingailut pen na jen ding, na ji na cha, na chate ho phone na tham ding um talou jeh a chu, na chate ho phatah a na sinsah ding, na sisah ding, na kichep khompi ding, lekha na hil ding, Bible na simpeh ding, Bible na hil ding, hitia chu phat hi, phone jao lou mong mong a chu phat hi i man diu ahi. Chule, na nungah gollhang ho ahilou le, loi le gol nei ho dinga chu loi le gol koma che ding, phone a kikol a ahilou le kihou sanga chu face to face a kihou diu. Chule, i lhasetna ho hin, i lhahsamna ho hin i kishare peh to uva, i kitilkhou to diu, ahilou le kipa khomna thei um a le i share to uva, hita chu i kipa khom diu. Hiche sung sese a hi, phone jao lou a hinkho man hi itobang ham ti hi i hin het diu hi, i kideisah nau ahi. Hiche ho chu i hin bol teng ule, nikhat le jan khat i hin off a, ajing jingkah le hiche phone chu i hin on teng ule, hiche video a hi hung lut kit diu, anoiya comment a hi, na phatchomna chu ipi ham, itobang phatchomna na mu am, na ji na chate toh na hinkho man ipi ti am, ahilou le na loi na gol toh na hinkho man ipi ti am, Pathen toh na kikah relationship itobang a phatchom am, hoichom am, phone kisuhboisah louva hi, hinkho man hi itobang a nom am ti pa hi, aphatchomna ho i hin jih diu a, i hin comment diu hi, i kideisah uvin ahi. Chule, abang loi khat chu kei tobang a mitna ihi uva ahile, phone ka koidoh a, nikhat le jan khat tobang phone vel, pum vet a vel louva ka um chu ka mit hung dam chu mai ahile, hita chu. Apha lampi tobang a, nangma hinkho a apha itobang na jildoh am, na mudoh am ti pa chu na hin sei ding ahi. Hiche hin sei ho hi, akit phat le, i hin tahdoh uva, mi ho mu thei dinga, i hin seidoh uva, i hin tahdoh ding u ahi. Hiche ho hi, eihon phatchomna i nei uva kona chu mite hon phatchomna ahin nei uva, mite hon ahin mu uva, phone hi kitham jongle, itobang a ichan geiya tham ding ham, ahilou itobang a boipi ding ham, itobang chan geiya chu phone hi, ihinkho hi, chi khelpi thei ham ti pa chu mihon ahin mudoh uva, ahin hetdoh uva, eiho a kona thilpha min ahin jildoh theina dinga chu hiche challenge hi a accept hon mite in thilpha aboldoh theina dinga, mi influence thei, mi inspire thei dinga hinkho i mandoh theina dinguva chu kibol ahi jeh in, hiche nahin accept a le, very good. Pathen phattheina boh hen lang, hiche accept thei dingin Pakai minin i kitem uvin ahi. Good luck.